إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، إخواني وأحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. إدنام بيغا وينام يدفع جل صبا يبنان سفا جل صبا بيغا بني وينده إربوه دا وينام بارك أنكوت وينام صنع اللغودم la leb n kɔta kãndgre la d kɔta koglgo n yɩ wẽng buudã fãa gilli n yaa soy-tãana wẽnga la tõnd meng yõ ya wẽng la d nus tʋʋm wẽnga wẽnna kogld n yɛɛ fãa gilli. Wẽnnaam yaa kãndgr naaba, wẽnna kãndgdɔ a sẽn kãndga soaba sẽn baooda a menemsg n namsɛ, a sẽn leb n menems ned ninga sẽn baooda a kãndgr soab paamda a yel-sõmdɛ ka yaa pa tõnd kãndg wẽnd sẽn menems ye. D kota wẽnnaam t'a baasd gill neere n tabend d kasetã zug tɩ wẽnnaam yaa soab n yaa yembre lagm n tar ka ne pa sõmb ne a leb n sika a gafã la a tʋms tẽn-tʋʋmba b na wilg nebã wẽnnaam sẽn pa rat lagm n taare. Leb n kɔta t'a pʋʋs la a tɩlgd nabiyaam tɩrga Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a ne n sahabs la a zak rẽmba la ned wo ned n na n dɩk b võona ne limong la manegd n tʋ tãag laasra daare. Wẽnna naagd zãma kãnga d kota wẽnnaam wẽn-zoɛɛga wẽnna lokd fãa gilli n yaa d tʋʋm ne wẽnnaam saglga la d zãaga sẽn gɩdgã yẽ la wẽn-zoɛɛga la wẽnna lokd fãa wẽn-zoɛɛga sẽn pidi. Leb n kota wẽnnaam rɩka gafã n maan d kãndgre la d rɩka gafã n maane d sore wẽnna lokd fãa gillrẽ la leb n rɩka nabiyaamã kãndgr n zogl d menga wẽnna lokdrẽ tɩ wẽnnaam koɛɛga tɩrlmã ned ning sẽn wa n gama wẽnd gafa la a pʋga tẽn-tʋʋmã zugu la wẽnna baasd fãa gilla ne la segl sõngo wẽnna leb n yaafd zũnub rãmb n deeg tõodmã la wẽnna paasd gill albark la d segl sõngo soaba wẽnnaam leb n yolsa raar n kõdɔ tɩ d leb n paam taab rũndã talaata fi masjid ahli sunnati waljamaa bi Dizyar nan leb n sõs ne taaba d dĩinã yelle d loɛɛga yelle ned mora yaa Mohamad ibn Abdulwahab rahimahullahu taala sẽn wall gafɔ n yaa sẽn na n gom tawhiida yelle tɩ wẽnnaam dĩinã yẽgra la rẽ. Loeegame yɛla fãa yell sẽn tog n zɩs n yɩɩda yaa tawhiida kote. Ãdem-biis tawhiid manegdame tɩ b yɛta yaa dĩin soaba, wala tawhiida sẽn sãam tɩ b yɛta pa lislaama. Ãdem-biis tawhiid manegdame tɩ b yɛta yaa arzẽn biiga, wala tawhiida sẽn sãam tɩ b yɛta yaa bugum bii to-to. Ãdem-biis tawhiid manegdame tɩ b yɛta yaa lislaama, wala tawhiida sẽn dẽgem tɩ b rok lislaam n basa. Yaa rẽnda n kɩt lislaamã yell ka be sẽn yaa yell bedre n ta tawhiida goam la a tʋʋm ye. Yaa yẽ la bũmba fãa gill kɛpɩ taoorɛ, leb n yaa yẽ la dĩinã yẽgr tɩ sẽn kell yaa wila. Yaa rẽnda n kɩt lislaamã kẽeda ne tawhiida gomde la ilaha illallah wa wo ãdem-biis sẽn yit ne lislaamã ne gom-kãngã sãango. Rɩl lislaambã b nekd taabã zug wãnkat fãa gill la b sõsda yelle a yaa bũmb ning sẽn yaa tɩla n zao Wẽnnaam yemsã. Rɩla yaa tɩla n zao tõnd me. Wẽnna sõngd ne a goama la a kelgre, Wẽnna leb n sõngd ne a loɛɛga sẽn manega la a tʋʋma. Imam Mohamad bn Abdulwahab rahimahullahu ta'ala rũndã paka dag noor sẽn yaa dag no-bedre a na n kõ tõnd vẽenem yel wʋsgɔ. Bal yaa ayar la ninga b sẽn yeta yaa ayarɛ t'a võoda lagm n taara yẽga a naasɛ la a sɩng ne baabã. D ra goma ayara yell sẽn da loog bilfu la mora pʋya ayara sẽn na ta dag noya tãag pʋga. Bale moẽmba wʋsg wilgame tɩ ayar kãnga wo sẽn be gaf kãngã sarsa yembre Qurratu al-Uyun al-Muwahidin pʋgẽ be yeelame tɩ ayar kãnga a fãsda lagm n taara gĩin bɛd-bɛda naasɛ, a fãsda lagm n taara gĩinã ne yɛl bɛd-bɛda naasɛ. Yaa rẽnda n kɩt tɩ morame a yɩlem ayara wʋsgo ne yɩl tɩ tõnd me d tagsa zugu. Bale Wẽnnaam yeelame hatta ida fuzia an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu alhaqa wa huwa alaliyu alkabir. La taoor tɩ ayar kãngã pa ta ayara tʋ n pa poorẽ wã suratu Saba pʋgẽ wã ayar 14 n soabã. Wẽnnaam yeelame qul id'u alladhina za'amtum min duni llah la yamlikuna mithqala dharratin fi الsamawati wala fi al-ard wama lahum fihima min shirk wama lahu minhum min dhahir ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. للدغنور كان وإن مرا يا محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى أباكمي تيم نيمي تي دغنور نين هند اللوغوا كرما تون تي بان تي أدم بيغا ou bien sẽn yaa bũn-naandga to malɛk pa rẽ bɩ zĩnã b baa yembrã sẽn tara pãng Wẽnnaam nengẽ soab ka be. B fãa yaa valemsɛ, Wẽnnaam welga ne pãngã, Wẽnnaam welga ne tõoga. Leb n yaa woto yaa tɩ ãdem-biig pa tõe n kos sugr Wẽnnaam nengẽ, zĩn me pa tõe n kos sugr Wẽnnaam nengẽ, malɛk me pa tõe n kos sugr Wẽnnaam nengẽ sãn pa Wẽnnaam kõo sor. Bale sãn pa Wẽnnaam kõo sore, ned ka be tɩ b yeta zagl n pa kẽng la Wẽnd pa rɛɛga koɛɛgdɛ. Al yaa zagl n ka be tɩ yella manegã yẽ pa Wẽnnaam nengẽ we. Wẽnnaam nengẽ ãdem-biig sã n wa kẽng tɩ yella manegɛ yaa Wẽnd n kõ sore, malɛk sã n wa kẽng tɩ yella manegɛ yaa Wẽnd n kõ sore, zĩn sã n wa kẽng tɩ yella manegɛ yaa Wẽnd n kõ sore. Wẽnnaam me pa kõt sore tɩ tãnk t'a soabã sã n be lagm n taar zugu. Fo sã n be lagm n taar zugu, Wẽnd pa kõt fo sor zĩiba a yembre pa fo meng nengẽ pa na n manegɛ f bee lagm n taar zugu. Fo leb n pa tõnd tɩ maneg ned yelle bala fo bee lagm n taar zugu. Fo sã n leb n yaa wẽn yɛmb me tɩ Wẽnnaam na n wa kõ fo sore tɩ f kos sugr ned yĩnga, fo pa tõnd n kos sugr n kõ ned sẽn be lagm n taar soab ye, ned n be lagm n taar zug ye. Bala Wẽnnaam pa yard ne la. Yaa rẽnda n kɩt mosã tɩ gafa soaba a na n wa ne ayara sɩngrẽ Wẽnnaam yeelame ãdem-biisã b sẽn tũud tɩ yaa tẽn-kugã la lagm n taara yɛl b sẽn maanda. B tẽedame t'a tõe n yidga bãmb yelle. A yãmb sã n wa tẽed t'a tõe n yidga yelle, yaa yãmb sẽn tẽed tɩ b soyem, walma yãmb tẽedame tɩ b naagame n soẽ, walma yãmb tẽedame tɩ b sõngame. Wã me yaa lagm n tara gĩinã tãab la wã. Wã fãa Wẽnnaam yetɩ baooleba: قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله. Nabiyaamã Mohamade, gom ne lagm n taar rẽmba tɩ b boole sob n nam nins bãmba sẽn tog n dell b mens n bas Wẽnda. B baoolba tɩ ba leb sã n baoolba, b pa tõnd naf b baa faa ye. Bõe yĩnga? لا يملكون مثقال ذرة. Bũn-kɩdsa fãa sẽn tog n paood n yɩɩd bilgri, b pa so ye. Saasẽ wo, tẽn-gãngẽ wo, b pa so baa faa ye. Rɩl yãmb sã n baool b me, bõe la b tõn wa kõ yã? Bãmb la sẽn dag n pa so la. فاقد الشيء لا يعطي. Bũmb kõngd pa kõt ye. Bũmb kõngda, a pa tõn kõ bũn-kãngã ye. Ya fo tara bũmba n tõn kõ. Rɩl pa so ye, pa laafɩ, pa rɩɩbɔ, pa arzɛka, pa baa faay, b pa saooba a yembre. Bala ãdem-biisã sẽn tar tʋlsem ne wã, yɛl nimsã, bãmb me tara tʋlsem ne. Tɩ sã n mikame tɩ yaa zĩig namba, sã n mikame tɩ yaa bũn-vʋʋsdse, sã n tog n yaa bũn-koeemse, ãdem-biigã meng so yen ne yẽ yɩɩd lame a zugu. Yaa zĩnã la a pa ne tɩ yaa sãmb-sãmb ne la ka tɩɩgã yẽ a yaa n ne yẽ n miin tɩ ned sã n wa yeel tɩ f n yas woorã giuugã, a sũurã yikdame. Bala wõna sã yẽ ne raoogɔ, yẽ fa leera yaoog n yɩɩd raoogɔ. Ned sã n wa yeel yẽ tɩ f n yas woor tɩɩgã, a sũurã yikdame. Bala neem tɩ yẽ fa leer yɩɩda tɩɩga. Ned sã n wa yɛɛla tɩ f n yas woor kugrã, a sũurã yikdame. Bala neem tɩ yẽ fa leer yɩɩda kugri. Rɩl wãnkat kãngã, zĩn nambã fo sẽn maand sãmb-sãmba tɩ bãmb são fo ne pa são fãa, b pa so baa faay. Pa gomd fo menga sẽn mi tɩ f são wã yɛl nimsã. Tɩɩgã n tar tʋlsem tɩ fo yãn koom wa zãgs yẽ, yẽ n tar tʋlsem tɩ fo wa sel yẽ, yẽ n tar tʋlsem tɩ fo yɩ woto la woto. Ãmma fo yẽ ayo, fo yaa ned Wẽnnaam waoogã fo. Rɩl sã n mikame mosã tɩ zĩn nambã pa so, tɩ sã n sobi. Sã n mikame tɩ malɛk rãmbã pa so baa faay, tɩ sã n sobi, bɩ kugã n so, bãmba fãa pa so baa faay. B pa so saasẽ wã, b leb n pa so tẽn-gãngẽ wã. Leb n yaa woto yaa: وما لهم فيهما من شرك. Leb n pa be neba tẽn-kugã la rʋbsã la zĩn nambã, ba hal ãdem-biisã la malɛk rãmba ka le be neba naag n taare saasẽ wã la tẽn-gãngẽ wã tɩ b naag Wẽnnaam n sao yẽ. B pa so tɩ yaa bãmb meng rẽ, b leb n pa naage. Wãnda yaa yiibu. A tãab n soaba: وما له منهم من ظهير. Wẽnnaam leb n pa yɩ tɩ bee ne Wẽnde sẽn yɩ tẽn-kugẽ wã sõngre. Tẽn-kugsã sõngr ka be ne Wẽnde, b pa sõn sõng Wẽnnaam me. Bala b yaa tʋlsdba, b leb n yaa baoodba sẽn be Wẽnnaam nengẽ. Wẽnnaam pa tar tʋlsem ne b sõngrɛ, bãmb me pa sõng Wẽnnaam. Wãnda yaa tãab n soaba. A naas n soab mosã: ولا تنفع الشفاعة عنده. Sug-sug me a leb n pa nafd Wẽnnaam nengẽ. Sug-sug me a pa nafd Wẽnnaam nengẽ. A yii ãdem-biigẽ wo, a yii malɛkẽ wo, a yii zĩnẽ wo, a pa nafdɛ, a baa yembr pa nafde. Ãdem-biig pa tõnd tog n yalsɛ n sugsa to Wẽnnaam nengẽ laylay ye. إلا لمن, sã n pa ned la ning yĩnga, أذن له, Wẽnnaam sẽn wa n kõ neda sore t'a kos sugrã yĩnga. Wẽnnaam yemb tɩrsã, b na n kosa sugr n kõ neba la b sugrã pa tõnd nafɛ, sã n pa Wẽnnaam sẽn wa n kõ sore t'a kos sugrã n kõ wãnda ne wã, sã n pa bãmb rẽmb bala. Wẽnnaam me pa na n kõ sugrã, a pa na n kõ sore tɩ b sug tɩ na n nafame. Rɩlla wẽn yɛmbdba, rɩlla tawhiida rẽmba, yẽl yaa yã wã la mora reng n dat n na n kɩbg tõndo la a na n wa paka dag noore sẽn na n gom sug-sugã yelle laasrã daare. Bal laasrã daare, sug-sugã yaa modɛl nan bʋg-bʋg. Sug-sug n be be tɩ Wẽnnaam na n kõ sore. Yaa yẽ la neb sãnda sẽn dɩka n sãm tɩ yaa sug-sug fãa bale la Wẽnnaam na n kõ sora. Sug-sug me n be be tɩ Wẽnnaam pa na n kõ sore, a pa na n dɛɛga, a pa na n nafe. La yẽ na n wa waame baab ning sẽn watã wã, bala yẽ pakda la sug-sugã yĩng koa. Rɩl ayar kãngã pipi, Wẽnnaam na n vẽnegame Wẽnd yembs nins yãmba sẽn ne tɩ b tara pãng n yɩɩda. Malɛk rãmba b tara pãnga, malɛk rãmba tara pãnga. Yãmb sã n na n karem alqur'ana pʋga la y maag n yĩng n kelg zãma wã sẽn deng taoorã. Y na bãng malɛk rãmbã pãnga. Sadum rẽmba, bãmb yaa Loot zãma wã. Sadum, bãmb yaa nabi Loot zãma wã. B waa ne munkare. Munkar yaa yel-kɩtga dũni wã poor zugu, ned pa reng b ne yel-kɩtg kãngã buude. Ibtadauha min tilqa'i anfusihim. Yẽ ya bõe ityanu dhukuru dhukura, rap sẽn na n baood taaba. A Loot zãma wã wa ne yã wã tɩ Wẽnnaam tʋmsa nabiyaamã Loote wa gom ne b wẽn-yembga yelle tɩ b maneg b tawhiida, la b zoe n zãag zʋg-zak ning b sẽn bɩ a zuga. Zʋg-zak ninga bãmba sẽn wat ne b ra-kogdẽ wã, b sõsga zĩigẽ wã n baood taaba, rap ne rapa, la b tɛg kom-pugli wã tɩ b bas zʋg-kãngã. Yã wã yaa wẽnga n tõg n halk b dũni, tog n halk b laasre, la b kɩɩsame. Bãmb meng pʋleng ne nabi Loot t'a sã n pa bas gom-kãensã buud ne taaba, imma tɩ bãmb loba n yiis tẽngã walla yɩ bũmb to tɩ Wẽnnaam na n maan n dolba. Nabi Loot sũur sãam ya hal t'a yetɩ: inni liamalikum min alqalin, n pãng n pa tõe ka ye, gẽk kɛgeng soaba, mam ya gẽk kɛgeng soab ne y tʋʋmda. A gẽa tʋʋmda. Woto la mumin me tog n yɩ. Yãmb sã n wa yaa yel-kɩtɩ wã tɩ fo me yaa mam sẽn wa pa tõe bɩ fo ra lebg n nonga ye, fo me kisga mosã, kisga f sũurẽ wã tɩ woto n wilg tɩ limaoongã be be la yaa n ges wẽn-kɩɩsga, n ges tɩ fo menga wa pa kɩta yaa sã a yẽ limaoongã n pa le kete. Rɩla a Loot zãma wã, Wẽnnaam pʋlem ba ne halkre, Wẽnnaam na n halk bãmb. La a yeela Loot yi ne mumin namba la f bas zamaana, yi n teeme zamaana to la y bas zamaana tɩ Wẽnd na n halka la. Tõnd n dat zĩig ninga ya bõe? Wẽnnaam yet: falamma jaa amruna ja'alna aliyaha safilaha. Wẽnnaam yet Wẽnd pʋlengã sẽn wa n wa tɩ Wẽnd saglge tɩ b halk tẽngã t'a rẽmb wẽgame, b kɩɩsa Wẽnde, b tõdga tẽn-tʋʋma la b bugsa a ne rigb la kʋʋbɔ. Wẽnd na n halka zamaan kãnga. Rɩl zamaana a ra yaa reezo sẽn yaa tẽn-bedre a yalmem. Malɛka yembr tãa la Wẽnd kɩta wa kɩbga tẽngã tõra fãa gilli n na n doog ne saasã. A Ibnu Abbas yetɩ dũni saas n dɛmba wa n wʋmda tẽngã no-raada sẽn yãbde, b sẽn kolg saaga keelem tɩ Wẽnnaam yaoog n kɩt n yeel tɩ b lebga t'a yĩngre leb tẽngre. A ne roodã la a rũmsã la a nebã la a pa tak n tõsgã tɩ b lebga fãa gill kɛpɩ t'a yĩngre leb tẽngre. Tãnd ne bur wɛtɛ b sã yet ãdem-biis zẽka n lebge yetɩ yaa maoore la tẽn-tõr tɩ wa yaa malɛka yembr tã n na n kɩbga n doog yĩngrã n lebga woto. Fo korda pãmb bʋg n kõ yã wã mosã, pãmb bʋgɔ la fo rɩkd n na n kõ malɛkã yã. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam wasi wa waang paalem a wa yikame n yãa Gibrila la yaa dũni wã pedga yembr la a ne saaga pedga ye wã fãa pa ne a Gibril n luda fãa ka sẽne wã yẽ be be la sẽn sɩng ne wĩndgã n lot n tak n kẽng woto fãa baa foe pa le ne be, yaa Gibrila yembr la a ne ya. Tɩ nabiyaam loe n vũbge sobge t'a Gibril lebg n yõda menga n tog n zẽk nabiyaamã la a yeela: fo sẽn yã maam tɩ woto, fo sã n yã Israfila, fo na Israfila, fo na n yeelame tɩ wãn mosã. Fo sã n yã maam n sobg yaa, fo sã n tog n yã Israfil mosã, fo na n yeelame tɩ bõe. Bale a Israfil bag peoogã woto wã, a tog n peoog n bɩ saasã yopoe zugẽ tɩ b rɩk Wẽnnaam al-arsã n doglge la a na tagdga bɩ a tẽn-gãngã yopoe tẽngre. Fo sã n yã maam tɩ m luda ka la ka tɛk n sobgd, fo yen tũ yã yẽ mosã, fo na yeelame tɩ bõe. Yetɩ malɛk namb n be be tɩ liuul sã n yɩkɛ a tʋbr n ka n dat n gilg n kẽng a tʋbrã yembrẽ wã yaa yʋʋm kobs nu t'a pa ta ye. Zu-kãngã sel n yĩn bʋg pʋga, zugã yaa zug sẽn gilgd yʋʋm kobs nu a sel n yĩn bõe pʋgẽ mosã. Il malɛk namba bɛdmã b tara pãnga. Annabi Ibrahim alayhi salam a zãma wã sẽn wa n yetɩ b na n loba la bugmẽ wã yaa malɛka yembr bal n ta n yɛɛla. Fo sã n tar tʋlsem ne maam, bugmã ne a yalmã la a bedrem tɩ yaa tẽn tõrã n wɩ raad n ninga wã, m tebg fugri, fo pa na n bãnga sẽn kẽ zĩig ning ye. La a Ibrahim yeta pa tar tʋlsem ne ye. Wẽnd la yẽ tar tʋlsem ne yẽ, pa tar tʋlsem ne ye t'a looge tɩ Wẽnnaam na n sɩd sõnga malɛk rãmbã pãng beeme. Nabiyaamã alayhi salatu wassalam a zãma o yiisa la Maka tɩ yi Maka, b pa rat n wʋma kibar make. Nabiyaam sũurã sãame t'a yĩn na n kẽngẽ Taif, Thaqif rẽmbẽ wã. Tõe t'a paam neba sẽn na n tɛɛla la b sõnga la b kõ sɩda mik mak rẽm são bãmba tɩ b kẽ mobilise tẽngã yiis b yalemsã tɩ b na n lob nabiyaam ne kuga sallallahu alayhi wa sallam. Tɩ nabiyaamã reta a Zaid n pʋg nabiyaamã, yẽ n kokd kuga sãnda tɩ pʋglg nabiyaamã alayhi salatu wasalam t'a lebg n ta soka mak rẽmb yiisa fo tɩ f pa kẽede tɩ fo kẽng tẽng n ka wa rõnd be na sã wa tɩ bãmb yẽbg n yel lob fo n lebs yaa fo na n kẽa mak wõnona. Nabiyaamã lebgdẽ ne yɩɩrɛ la sũ-sãamsɛ la zu-loeese waame tɩ pʋgẽ be menga. Nabiyaam yalsame n na n gom ne Wẽnde tɩ m soaba Wẽnde mam sẽn ne alhaal ninga sã n mikame tɩ fo ket n pa gẽ maam ye sã n rẽm yardem la mam yaɩsrã ra yaa n wa yaa fo meng n gẽ maam mosã la m yella zarb woto kɔa la sã n mikame tɩ f pa gẽ maam ayom yardem la m alhaala sẽn be to-to wã n kot fãm tɩ f teeme tɩ m me paam pãng bilfu tɩ yaa n ya nimbãaneg wʋsgo t'a lebg n kẽed Maka. Malɛka yembr tãa n yɛka n yeela fo sũ-sãamsã saame fo sã n data mak tãm bɛd-bɛda yiibã sẽn kɛg tɩ b get wã n saamda a fãa n naag taaba tɩ mak pa le ne roog woe ned n pa gome tãnsã yiibã m saamda la ne mak n naag taaba. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeel a b namsa maam ye sɩda la saam kãngã namsgã yɩɩda b n namsa maama bala mam me tẽedame tɩ b pa sakɛ la b rogmã pʋga sakdb n na wa zĩndi la fo sã n saamba naag taaba saame wã basba laala allaha yukhriju min aslabihim man yabudu llaha wala yushriku bihi shay'a. Tõe tɩ Wẽnnaam yiis b zãn kudsẽ wã neb sẽn na n yemb Wẽnd la b ra maan lagm n taare. Dẽnd yaa malɛk rãmba b tara pãnga tɩ yemb sã n da gɛtẽ tɩ neb sẽn tõog n tar koɛɛg Wẽnd nengẽ yaa la malɛk namba mik malɛk pa tõe n kelg Wẽnd goama ye. Malɛka ne pãnga a ne bedremã tɩ yãmb wʋmdẽ wã Wẽnd pa gomd t'a ket n yas ne na wa yiibe. Yẽ la aya rãmsã hatta ida fuzia an qulubihim tɩ Wẽnd gomd wankatɛ malɛk rãmba fãa gil kɛp yama võogdame t'a menga sobg n dɛga yama võogdame t'a menga sobg n dɛga tɩ Wẽnnaam goama wa sa hatta hal n tʋg n tãag mosã fuzia an qulubihim b sẽn wat n yãk sobgrã b sũyẽ wã mosã wat n yãka sobgrã b sũyẽ wã tɩ b yaoog n nek mosã tɩ b yaoog n tõog n yiki la b tõog n paam pãnga n yals n na n yeel maada qala rabbukum tõnd yẽ bãngame tɩ yaa Wẽnd n gom la d fãa sẽn sobg woto la ya bõe la a yeel yaa a yeelame tɩ bõe yã wã yaa Jibril la b n sokda qalu lhaq wa huna Jibril yani la Jibril yeelba ad yaa sɩd la Wẽnd goam ya bala goam fãa yaa sɩda b yee malɛk rãmbã meng n sokɛ bãmb fãa ra sobgame b pa wʋm baa faye a Jibril yel la Wẽnd na n kõ pãnga n welga ne pãnga to t'a yals n kelg goama sẽn kellbã fãa na yikame bõe la d soaba yɛɛl yã la b lebg n yel lek b menga yaa sɩda bal Wẽnd pa gomd goamã yiibe Wẽnd gomd fãa yaa sɩda bal Wẽnnaam yaa zẽkr naaba Wẽnnaam yaa bedrlem naaba. Rɩl ayar kãngã hadis rãmbã sẽn pʋgdã n wa yãka maana wã vẽenega hadis n wa fi sahihi Sahih al-Bukhari wã pʋga Sahih al-Bukhari wã a paka dag noore kitaabe kitabu tafsir ya alqur'ana ayar namba hadis rãmbã sẽn wa zuga la a wat ne beene. Rɩl ayar kãnga a reega ne sanada n tʋg n yi nabiyaam sahaabga Abu Hurairat nengẽ, Wẽnnaam yard bɩ a yĩnga, tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame yaa: ida qada Allahu al-amra fi sama, Wẽnnaam sã n bʋ bʋʋd saasẽ wã, Wẽnnaam sã n gom yell saasẽ wã, rɩl wilgame tɩ Wẽnnaam bʋʋdã yita saasẽ wã. Bal Wẽnnaam bɛɛ be wɛ, Wẽnnaam bɛɛ saasẽ wã. A sã n gom gomd saasẽ wã, yaa malɛk namba sã n wʋma goama, darabat almalaikatu biajnihatiha, malɛk rãmba wẽeda b pɛgsã, b wẽeda b pɛgsã n gãand lam khud'anan, tɩ yaa gãnegre bãmb menga n na n gãneg b menga, liqawlihi, Wẽnd koɛɛgã yĩnga. La yã wã gãneg pɛgsã ka wã pa yam leoog gãnegr dɛ, bãmb menga na n sobgame. Ya rẽnda n kɩt mosã ka annahu, tɩ b pɛgsa gãnegrɛ b sẽn sʋʋgd n doogdẽ wã, silsilatun, a bilgr ya wala kut sẽnne, kut sẽn sẽn na n loe ala safwanin, kug saal zugu. Nit sã n yaa yam leoog bʋʋr ra pa zĩnd wa gãandda lam la wã b na n sʋʋgame tɩ b pɛgsa bʋʋrã ya wala sẽnd sẽn na n degend kug koɛɛng zug t'a maan kãngr to-to wã. Moẽm sã n da yetɩ tõnd ãdem-biis sã n wʋm rãam kãngã, tõnd me pa paade. B loe kãngã rãamdã, tõnd me sã n wʋm rẽ, tõnd pa paad dɛ. Wã yaa malɛk rãmba la rẽ, malɛk namba la woto dɛ. Rẽnd b sẽn maan woto wã, yanfuduhum zalika, Wẽnd koɛɛgã sẽn na n goma, koɛɛgã na n pẽoog b fãa gill kɛp nengẽ tɩ b naag n sobge, sã n paa Jibril bale. Rɩd soab kãngã mosã hatta b kell n pa yaa pʋgẽ be hal n wa tʋg n tãage, ida fuzia an qulubihim, b sã n wa yiisi sobgrã n yiis b yãtẽ wã mosã, qalu madha qala rabbukum, yẽ mosã la b yaoog n na n gome, ya bõe la y soaba yɛɛl yã? Qalu alhaqa wa huwa alaliyu alkabir. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yɛɛl yã wãnkat kãngã mosã la bãmb meng na n lebg n togs taab Wẽnd goama, tɩ Gibril na n togsame, ad Wẽnd yeelame tɩ woto la woto, tɩ bãmba rẽmba wʋm n togse, ad Wẽnd yeelame tɩ woto la woto, hal n wa tʋg n taa dũni saasẽ wã, tɩ malɛk rãmba yi hadis zemsẽ wa tɩ sa wata pʋgã fãa b na n kẽnem n paam n kelg Wẽnd koɛɛgã, paam n deeg koɛɛg ning Wẽnnaam sẽn goma. Bala bãmb fãa me yãgdem n dat n paam n gese bõe la Wẽnd koɛɛgã, tɩ yaa tʋʋmd sẽn saglg bãmba tɩ paam n tʋme, yaa yell sẽn gɩdg bãmba tɩ bãmb me paam n zoe. Bala bãmba b pa tõe n kɩɩs Wẽnde, yaa Wẽnd sẽn saglga bal la b tʋʋmda. Fayasma'uha mustariqu sam'i, malɛk rãmba kelg kãensã pʋga la koe-zuudbã, wʋmb zuudbã, bãmb na n wʋma koɛɛsã malɛk nambẽ wã mosã. Wa mustariqu sam'a, koe-zuudbã malɛk rãmbẽ wã yaa zĩn sʋɩ-tãamba, zĩn sʋɩ-tãambã bãmb me rat n zuu n wʋmame Wẽnnaam sẽn bʋ bʋʋd nimsi, tɩ malɛk namba na n gomd ne taabã taoor t'a pa ta ãdem-biisẽ wã ye. Zĩn sʋɩ-tãambã rat n wʋma lame. Rɩl bãmba mosã n na n zu koɛɛgã. Wa mustariqu sam'i hakadha ba'duhu fawqa ba'din, la koe-zuudbã, wʋmb zuudbã, ad yaa woto la b kell n zao-zao taaba. Wasafaha Sufyan bn Uyayna, Sufyan bn Uyayna n ya hadiisã rɛɛgda, a sɩfbame bikafihi, ne a nuga, a nug tall woto sẽn zuud b koɛɛsã malɛk rãmb wã ya sʋɩ-tãambã, tɩ adb yaa woto ne taaba. Fa harrafaha, t'a kɩlla nuga, kɩlla a nuga woto, a pa maan a kɩlla a nuga woto, wa baddada bayna asabi'ihi, n yaaga nug biisã ne taaba, b tʋma taab woto, yã wã zĩnd sʋɩ-tãana, yã wã rʋʋda yẽ zugẽ wã n zaoe, tɩ yã wã wa rʋ yẽ zugẽ wã n zaoe, yã wã wa rʋ yẽ zugẽ wã n zaoe, hal n tʋg n teegsa wata woto la zĩnd sʋɩ-tãambã maanda. Bõe yĩnga n na n paam n wʋme koɛɛg la ning sẽn gom saasẽ wã, tɩ malɛk rãmba togsd taaba. Zĩn rãmba b min togs yɛl sãn dat nebã yetɩ b mia sẽn solga sɩngrã la ka pa sẽn solg yaa wɛ. La yãmb pãngã n pa taa bãmba sẽn wʋm n yaa zĩig ninga. Rɩl b tʋʋmda taab woto fayasma'u lkalimata tɩ yẽ me tʋg n paam gom-bila ye n wʋme malɛk rãmbã sẽn togse tɩ wẽnd sẽn da gom tɩ bãmb ra sobgã ad yaa koɛ-kãngã ne koɛ-kãngã tɩ zĩn sʋɩ-tãanã tol n wʋme a sã n wʋma fayulqiha ila man tahta bãmb la sẽn tom n dʋ taaba la sẽn be a yĩngrã pour que kɩbara paam n ta tẽngẽ wã tao-tao yẽ zot n togsa yẽ n zao ned ninga yẽ n zao zĩnd ninga tɩ zĩnd soɩ-tãan kãngã me summa yulqiha al-akharu ila man tahta baasg sẽn wʋma wã soaba tɩ yẽ me rɩk n kõ sẽn bɩ a yẽ tẽngrã b na n loba la taab woto n loba taab woto hatta yulqiha ala lisani sahiri hal tɩ b wa rɩk koe-kãngã mosã n lobg tɩ saooda zɩlemde n yaa ãdem-biig tɩ saooda mosã bãmb reng n zuya koɛɛgã zĩnd sʋɩ-tãab n kõ taab n kõ taab n kõ taaba hal n wa tʋg n tab baasgã t'a rɩk koɛɛgã mosã n kõ tɩ saooda aw lkahini walma bag-bʋgda walma rɩk koɛɛgã n kõ bag-bʋgda mosã bag-bʋgdbã mosã bãmba na n tɩrɛt koɛɛgã mosã la farubama adrakahu shihabu sõor wʋsgo zĩnd soɩ-tãana sẽn zãad gomdã bug wɩtem sẽn yaa ãdsa bug wɩtem tɩ Wẽnnaam kɩt tɩ b yãkd n lobgdba wãnkat ninga b yãkda bugmã n lobga t'a yõog n ki qabla an yulqiyaha t'a war t'a pa rɩk koɛɛgã n kõ bag-bʋgda ye walma a pa rɩk koɛɛgã n kõ tɩ saooda ye yẽ kell n saa woto bale yãmb n ne ãdsa woto yaa bug pem yaa bugum de moẽ ba yet Wẽnnaam yet wa ida lbiharu sujjirat wa fujjirat mogã a sã n wa fudgi t'a koomã fãa lebg bugum koom kuig sã n na n wɩngẽ n mooge betame t'a wɩngame la a sã n wa yẽneg n lebg koom mosã ned pa le sʋkda to wɛ koomã a na n wa yẽnegame n lebg bug koom woto la ya wãnkat bʋgɔ wa ida nujumu nkadarat ya ãdsa sẽn na n wa sãeege n lebg n sʋʋg mogrã pʋga ãdsa yaa ya bugum yen ye rɩl ãdsa woto wã yẽ la b yãkda wa rujuman lishayatin b maaname t'a yaa bũn-lobdse tɩ b tar n lobd ne soy-tãamba rɩla a sã n paam zĩnã yaa yɛla yiibu ĩmma t'a vẽdga n kao walma a vẽdga t'a yama foog n loe t'a lebg zĩn gãenga zĩn yalma bãmb me bee zĩn nambã pʋga zĩn n lebg zallɛ n lebg yalma faman yastami lana yajid lahu shihaban rasada rɩl zĩn nambã ãdsa yaa sẽn maand n kogl bãmba n lobdba rɩl wãnkat ninga a sẽn zu koɛɛg ning saasẽ wã kala a na n dɩ koɛɛgã n kõ tɩ saooda walma a na n dɩ koɛɛgã n kõ bag-bʋgda wãnkat ninga tɩ ãdga paama t'a yella sa wa rubama alqaha qabla an yudrikahu la wãnkat ninga a tõn paam n dɩka koɛɛgã n kõ bag-bʋgdã ou bien tɩ saoodã t'a wa tɩ ãdga na n pa waa ye la na n wa yẽm bale ãdga na n wa yẽme bala soɩtãamba yaa b pa tar tʋlsem ne ãdem-biisã wɛ bãmb tʋlsmã fãa baa bãmb halkr be be neda meng yee halk bala bãmb miime tɩ b rag n halkame bãmb miime tɩ b yaa bugum koamba bãmb miime tɩ yolsg ka le be neba bãmba sẽn data bala yaa ãdem-biigã halke yẽn kɩt Wẽnnaam yetɩ innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sair soɩtãamba yaa b pa boond b poorẽ dẽmba tɩ b wa paam tɩlgre b pa boond b tɩ b wa yɩ zu-no-rẽmba b pa boond b tɩ b wa yã barka b boolgã fãa yaa b na yɩ bugum koam bale ya rẽnda n kɩt tɩ b sõngdba b n dat lagm n taara tʋʋm fãa b sõngdbame b sã n dat kɩfendelem tʋʋma b sõngdbame b n dat tʋʋm beed fãa b sõngdbame nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelẽ yã la sẽn paama mosã n dɩk koe-yɛngã n kõ bag-bʋgd bɩ tɩ saooda yaa bãmb na n talla gomda n tɩrɛt mosã fa yakzibu ma'aha mi'ata kidba mi'ata kidba tɩ saooda mosã yẽ na n tɩrɛta gomdã ya woto n sɩkra tõnd n koosd ka wa wɛ woto n sɩkra b yiisda lame t'a yaa moomdɛ n yaa sõma tɩ b rɛɛgã n tʋg n tɩrɛt sɩka bi-yɛngã maan sɩka biisã yiibu. Yãmb pa mi tɩ yaa zĩl n be noom mosã la n bɩ a pʋgẽ wã pa sɩd yaa wa yẽl wã me yaa woto. Bãmba me reegda la bãmba nengẽ wã yaa halala hoe la bãmba nengẽ wã yaa tʋʋm deedo. B na n deega sɩd bi-yɛngã a sã n paam n kõba, a sãn pa paam n kõ sɩd bi-yɛngã, yẽ kell ne yaa zĩl n beed ye yella b na n wʋg n tʋm ne nebã. La b sãn paam sɩd bi-yɛngã yaa fayakdhibu ma'aha mi'ata kidba, ya zĩl n beed koabga la b na n wʋge n naag sɩd bi-yɛngã mosã. Bala malɛka sẽn wʋm bila yembrã n wa lob tɩ saoodẽ wã, yẽ soaba yaa sɩda yaa malɛk rãmb zĩnd sʋɩtãana sẽn wʋm malɛk rãmbẽ wã n wa lob tɩ saoodẽ wã, yẽ soaba yaa sɩda yaa malɛk rãmbẽ wã la a wʋm ya. Walla loaba bag bʋgdẽ wã, yẽ yaa gom-bi-yɛng t'a sɩd wʋma la malɛk rãmbẽ wã. Bala yia sẽn solgã a wa n be wẽnd nengẽ wã tɩ yaa sẽn solge la wẽnd n togs malɛk rãmba mosã. Malɛk rãmba yaa wẽnd bũn-naanse rɩl bãmba sẽn togsd taabã n togsd n sigd n sigd n sigd n wa ta dũni saasẽ wã tɩ malɛk rãmba rat gomda n kelg tɩ b tolg n yi n yuugd n kelgd gomda mosã wã la zĩnd sʋɩtãambã me n paamda be n moke. La b sãn wa kõ bag bʋgda mosã tɩ yẽ bila yembrã yaa sɩda dɛ yaa zĩl n beed koabg la b na n wʋg n naaga mosã, zĩl n beed koabga la b na n wʋg n naaga. Yãmb yãmb yẽ baa bɩdga wã moẽ be woto wɛ b tõnd tikame tɩ nebiyaam nonglmã yẽ la sẽn yaa dĩinã n gãneg tɩ dɩ nebiyaam nonglmã tɩ b wa ne yel-beed sẽn ta bãmb tus-tus n yɩɩg yã wã n degle sã n maand gãane tɩ yaa nebiyaam nonglem, yaa had ratɛ tɩ yaa nebiyaam nonglem, yaa tãs-biila a zãada tɩ yaa nebiyaam nonglem. A sã n wa wa ne yell tɩ b rat n gom dĩinã pʋgã pa gãneg fãa la yaa tɩ yaa nebiyaam nonglem. Nebiyaamã nonglmã yaa sɩd bi-yɛng n be be wɛ la sẽn karg n gũbg mosã tɩ yaa yãmb meng zʋgd y sẽn vʋʋm wa ne wã yẽ pa nebiyaamã nonglmã yɛl kɔa. Idan rel bag bʋgdbã ne tɩ saoodbã sɩd bi-yɛngã zĩl n beed koabga la b naagd n bui ne mosã, naagd n bui ne tɩ fo sã n ta sɩda zĩig la a rengd n gom ne fo n lud fo yama ne zĩl n beed ning n na n wa wa mosã. A gomda ne fo sɩda yembrã tãa wã zĩigi tɩ fo sũurã sɩd sakrẽ t'a paam n lugdi zĩl n beed koabga fãa tɩ fo tõog n paam n deegrẽ fãa n naage, paam n deegrẽ fãa n naage. Ya rẽnda mosã la nebiyaamã alayhi salatu wasalam yɛɛl yã bãmb me wa tɩ yiimame sɩd yãng zĩl n beed koabg pʋgã yaa b wa tɩ yiime sɩda meng wɛ tɩ bãmb meng nengẽ yẽebg yelbg bilsga to yaa فيقال أليس قد قال لنا يوم كذا وكذا كذا وكذا raar sẽn da looge sẽn yaa ra-kãngã ne ra-kãngã b ra pa yeel bãmba tɩ woto la woto la b yɛla fãa lebga woto. Malɛk rãmbã ra yeelame tɩ woto bõe zĩnd sʋɩ-tãamba wɛ b ra yeelame tɩ woto la woto raar ning sẽn loog woto la woto bãmb goamã fãa wat n lebga yã wã tɩ b tikre mosã b tẽega gom-kãngã wo b pa tẽeg gom-kãngã wo yaa zĩl n be kãensã mosã la b na n wʋgd n tʋmd ne nebã mosã. فيصدق أو فيصدق بتلك الكلمة التي سمعت من السماء. ريل صور وسومها كبار نينغ بهاندا وم ساسون أبندا وم ساسون ده كبا كانغا تون واسيدا، كبا كانغا تون واسيدا لا يبوي موها يسوي تام بلا بتوم نيم بام كبار زيكانغا زيغو موها لا كيفن دلما bal fo pa tõnd tʋm ne soetãana n ket tɩ tawhiidã pʋgẽ. Idan rẽnd sã yaa hadiis kãngã maana la tõnd na n gese wala Wẽnnaam sã n bo tɩ rõndã sẽoogã saas pisinã n wa tɩ malɛk rãmbã togsd taaba tɩ rõndã sẽoogã na n yaa saas pisi, rõndã sẽoogã na n yɩ saas pisi, malɛk rãmbã togs taaba tɩ zĩnd soetãanã sɩd wʋm gom-kãngã. A sã n wudg n loaba bag bʋgdẽ wã bɩ tɩ saoodẽ wã taoor tɩ ãdga pa halka bɩ bãng tɩ bag bʋgdã tõnd sɩd yeela gom-kãngã tɩ zemse, a tõnd yeela gom-kãngã tɩ sɩd zemse la a yaa kɩfra bala yaa kɩfendlmã yĩng la n tõog n tʋm ne soetãana t'a zuud kɩba kãyã na n wa kõ wã leb n yaa woto yaa tɩ wala Wẽnnaam sã n bo tẽng ninga tɩ tẽngã na n paama arzɛk ninga wo tẽngã na n paama nafa ninga tɩ malɛk rãmbã gome tɩ soetãan nambã tõog n zao n lob taaba n lob taaba n lob taaba n wa rɩka n ning tɩ saoodã pa bɩ bag bʋgdã tʋbre a sɩd tõnd togsa yẽ soaba tɩ zemse. Yaa ka zĩigẽ wala nebã wʋsgɔ sẽn yirbdã. A t'a sẽn ta tõnd tẽngã yeel tɩ woto n na n yɩ bala woto n sɩdi bõe wilgd fo pa soetãana bala soetãambã tʋmd n taara pãngã zĩig yɛka koa tɩ fo lɩ-moongã sã n pa waoog n bale fo yãta yell ning tɩ fo lenge fo yãta yell ning tɩ fo yirbi a wa Wẽnnaam sã n bo tɩ morã zagl sẽn furd pagã a na n doga bi-ribla tɩ pagã nan pa rɩk pʋgẽ tɩ malɛk rãmbã togs taab tɩ zĩnd soetãana wʋme rɩk n lob yã n lob yã n lob yã n lob yã tɩ b wa lob bag bʋgdbã me tʋmda ne taaba yaa bag bʋg fɛɛbl kɩds kɩdsa kae bɛd bɛda fãa tʋmda ne taaba sʋʋdã tɩ saooda yembre la a tuubame hal n lebg sũnna daawa more a yeelame tɩ dũni wã pʋga bãmb ra mia bãmb b naase bãmb b naasã ned fãa yẽ bee sʋʋda tɩ yaa wĩndig sẽn pukdẽ a yen be sẽn lootẽ wã yen be goabg t'a yen be rɩtga bãmb mia taaba b communiqueda ne taaba b pʋta taab kɩba yaa mi tɩ ya yele bedre idan d wakat kãngã b pʋta kɩba ya woto b pʋta kɩba ya woto kɩba yɛngã b sẽn paam n wʋma bale ayo kɩbar ning be be lame yaa t'a gũbgda dũni wã gilli kɩbar ning be be lame tɩ yaa dũni wã gilli la a gũbgda kɩbar ning be be lame tɩ yaa Burkina gilli la a gũbgda kɩbar ning be be lame tɩ yaa yãmb zakã gilli la a gũbgda kɩbar ning be be lame tɩ yaa ne yɛng la a gũbgda idan d wakat kãngã soetãanã sã n wʋma malɛk rãmbẽ wã t'a rɩk n lob yã wã nengẽ tɩ yã wã lob yã wã nengẽ yã wã lob yã wã nengẽ yã wã lob yã wã nengẽ hal wa tog n ning tɩ saoodẽ wã tɩ yãmb kẽng tɩ saooda sɩd yiis gom-kãngã tɛkã yãmb sã n pa gũus y gom-kãngã mosã na n kẽes yãmb zɩlem-beed ning n kell la wã fãa la ka la fo na n kẽng tɩ b togs fo gom-kãngã wã tɩ fo pa le yaa lislaamo bal ned sã n sɩdg bag bʋgda a pa lislaam ye a sã n kẽngã nengẽ me a bagrã yĩnga baa tog n pa sɩdga ra sẽn 40 tɩ Wẽnd pa reegda pʋʋsg ye la y tɩ la y t'a pʋʋsme bala sãn pa pʋʋsa lebgda kɩfra ned sã n kẽng bag bʋgdẽ a sẽn yaa bag bʋgdã yĩnga la a nan pa sɩdgade wakat kãngã a nan pa kifle la ra sẽn 40 sɩbgrã la Wẽnd na n sɩbga t'a pʋʋsdẽ tɩ Wẽnd pa reegdẽ la y tɩ la y me t'a pʋʋse bala sãn pa pʋʋs mosã yẽ lebga kifr wa la amma a sãn tʋ sɩdga yaa lebg n tɩ rɩka sasd yaa lebga kifre la sã n yaa pʋ-toog la a mi la a tog n kifle a soaba paam n lebg n wa lislaangã dĩin n pʋg lebga toogo nebã wʋsg n sãam tɩ kifndlmã yaa yel yaalsɛ tɩ no kõm yella n paam n lebg tɩ d na n maana n bal tɩ d na tuubi a getame tɩ tuubgã yell yaa faaga bõe wilg tɩ tuubg ning fo sẽn wata wa yaa lislaangã sẽn data soab mosã wã bõe wilgdi Wẽnna yaafdɔ idan rẽnd yaa woto ãdem-biisã tʋg n fasma yã wã tɩ zũn soe-tãambã tʋmda b tʋʋma bãmb tʋʋmã yaa ãdem-biisã menemsgo rɩl b tara nidg pãng tɛk tɛka b na tõog n paam n yã résultat bãmb nebã menemsg pʋga yaa rẽnda n ket tɩ Wẽnnaam sã n maan fo yaa lislaama n mi Wẽnnaam dĩinã n tõnd maan nebã da'wa bɩ f ra koɩg ye wallahi ga y soe-tãambã wẽng pʋga tɩ b na n do taaba n tom taaba n teel taaba hal n na n tʋg n zu koɛɛga n na yɩl paam n menems ãdem-biis tɩ b halk dũni la laasre tɩ fo wa tar neerã n zĩ n bʋgsd n pa rat n gom ye la f pa rat n taase pa zu-noog ne fe idan mustariqu sama rɩlɩ n na n zao wã n na n zao koɛɛga mosã wã bãmb lobda la taaba hal n wa rɩka n ning bag bʋgdẽ wã pa rẽ bɩ b rɩka n ning tɩ saooda tʋbd mosã t'a ning zɩl n beed mosã wo ned sã n tõog n yeel yãmba rõnda sẽoogã yaa saas 15 pa na n paasɛ pa na n wooge tɩ yãmb zĩnd tɩ saas 15 sɩd wa pa paasɛ pa wooge bõe la a na n yeel nebã mosã tɩ b kɩɩsɛ a sẽn wa ne fãa b reegdame wã mik tõe tɩ yaa zĩn soe-tãanã sẽn tʋmd ne wã yẽ n zu koɛɛ-kãngã a yembrã n kõ tɩ sẽn kell yʋʋmda tõra fãa mosã wã t'a na n yagd mosã bala sɩd yɛngã a tõog n kufra a yʋʋmda yagba fãa sɩd yɛngã kufra a yʋʋmda yagba fãa yãmb pa le tõe n yã yẽ yaa ye yaa yagd n zãmd mosã tʋtẽ yagd n zãmd n tʋtẽ tɩ yãmb me pak zutã woto bale t'a a suida a sẽn dat to-to Wẽnna yaafdɔ rɩla hadiisã a kell n sãagame n yaa riwaayato عن النواس بن سمعان رضي الله تعالى عنه وأرضاه للحديث كان كلني حديث نين هند الله الرواية. Nawas bni Sam'an yẽ yeele tɩ Wẽnd tẽn tʋʋma alayhi salatu wasalam yeelame yaa: إذا أراد الله تعالى أن يوحي بالأمر, ad soaba Wẽnnaam sã n wa maan tʋlsem n dat n na maan yell wesi n gom ne malɛk rãmba yaa وتكلم, t'a gome, a sã n wa rat n maan yell wesi t'a sɩd gomdɛ بالوحي, ne wahi wã, أخذت السماوات منه رجفة, saasã fãa gil kɛp n yõkda Wẽnd gomda sabab n digimsi saasã rigimsdame. Tõnd ãdem-biisã bãngr yaa koɛɛga woto ne misika daar baa yẽ tõnd nan pa ne sẽn digimsda mika rigimsda rigsg meng menga hadisa أو قال رعدة شديدة, walma nabiyama alayhi salatu wasalam yeelame t'a vigsda vigsg sẽn tar pãnga, saasã fãa gilli, saasã yopoe fãa gilli. Wẽnnaam koɛɛga dɛ a kɩtdame tɩ saasã rigimsi خوفا من الله عز وجل, tɩ saasã rigimsgã Wẽnnaam la n yaɩsda, saasã yaɩsda Wẽnnaam. Ya ãdem-biisã bal koe, ya ãdem-biis sãnda bal la zu-keglmã. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. Bũmb fãa yɩlgda Wẽnnaam saasa tẽn-gãngã sẽn be b yiibã ne taab sʋka, bũmb ka be rɩlame tɩ yaa Wẽnd yɩlgrã n be ne bala a me yaɩsda Wẽnd. Yãmb n pa wʋmd b yɩlgrã na kẽndr dɛ yɩleng bee ne Wẽnnaam la yaa sugr naaba, yaa yolsg naaba, Wẽnnaam yaa yaafa naaba, Wẽnna yaafd fãa. Rɩl saasã vigimsdame ya rẽnda n kɩt tɩ Wẽnnaam wilg tãmsã meng tã n wʋmd Wẽnd goama a a pusdame n kaood n lotẽ, pusd n kaood n lotẽ wẽn yaɩsga kɔa. Wẽnna lokd wẽn zoɛɛga dɛ saaga sẽn maan woto wã. فإذا سمع ذلك أهل السماوات صعقوا, saaga vigimsga mosã malɛk rãmbã sã n wʋma la b fãa sẽn sobge, sã n wʋma la b fãa sẽn sobge. A ges baa tõnd dũni wã ka tẽn-gãngã sẽn mi n maane taharruka yaa tremble bɩ ya bõe la b yɛta wala barka a sẽn mi n vigs vigsa wɛ a tõnd vigsa vugr woto tɩ neb tuski étage bed sʋʋge vigs vugri sẽn pa dũni wã yikr vigsga la rẽna nand kɔa. Donc saagame a sã n vigimsi ket ya zu-loɛɛg woto rɩla vigims kãngã la Wẽnnaam kõ ya malɛk namba pãnga la ka ya vigsga meng tõnd koob fãa tẽma la Wẽnd na n kõba pãnga la yaa sẽn na n kell n wilg Wẽnd tõoga la a pãnga la nebã bãng tɩ bũmb fãa yaa valeng Wẽnnaam nengẽ tɩ saasã ne bedremã yaa a yaa valeng Wẽnnaam nengẽ. Wẽnd goamda la y sẽn digimsd woto malɛk rãmba neb pãnga la saaga rigimsga tɩ bãmb fãa sobge صعقوا جميعا وخروا لله سجدا. B sobgrã sã n wa sa tɩ b yama wa bilf la b gilla fãa sẽn lebgd sujuudẽ, b fãa lebgdame n lʋɩ na maan sujuudu. فيكون أول من يرفع رأسه جبريل, pipi sẽn na n zẽka zug yaa Jibril, Jibril n na n tik n yiki. فيكلمه الله من وحيه بما أراد, tɩ Wẽnnaam gom ne Jibrila Wẽnd wasi wã, Wẽnd sẽn dat to-to wã t'a zĩnd Wẽnnaam gom ne Jibril. ثم يمر جبريل على الملائكة, rẽ poorẽ t'a Jibril na n sig ne Wẽnd koɛɛgã mosã n pɩʋgd malɛk rãmba. كلما مر بسماء سأله ملائكتها ماذا قال ربنا يا جبريل. A sẽn pɩʋg saag woo saag fãa, saasã yaa yopoe sẽn welg taaba, a sẽn pɩʋg saag woo saag fãa, sakãngã malɛk rãmb yalsda lame: Jibrila, d soaba koɛɛga yaa bõe? فيقول جبريل, t'a Jibril yeelba: قال الحق, ya sɩd la Wẽnd goam, a goam fãa ya sɩda, وهو العلي الكبير. Ad yaa Wẽnnaam la zẽkr naaba, Wẽnnaam la bedrlem naaba. Fayaquluna kulluhum mithla ma qala Jibrilu. Malɛk rãmb fãa gill kɛp naagda koɛɛg wo Jibril sẽn yeela to-to. Ad Wẽnnaam yeel sɩda, Wẽnnaam ya zẽkr naaba, Wẽnnaam ya bedrlem naaba. Fayantahi Jibrilu bilwahyi ila haythu amarahu llah. Rẽla Jibril na n zã ya wahi wã hal wa tʋg n tãag zĩig ninga Wẽnnaam sẽn saglg n yã t'a kẽng ne wahi wã. Jibril wat n tʋg n taasa wahi wã Wẽnnaam sẽn saglg n yã mosã t'a kẽng ne wahi wã zĩig ninga. Dag noor kãngã yaa tõnd dɩkda pipi bõe pʋgẽ ka pipi nanda bũmb bɛda fãa ãdem-biig ne nem pʋga ya bũmb-bãanego soaba Wẽnnaam nengẽ ya yẽ naaneb wa saasa ne bedremã malɛk nambã a ne b bedremã la b pãngã b fãa ya bũmb-valems Wẽnnaam nengẽ bala ya Wẽnnaam n naaneba. La yasbiquna lahu bilqawl. Malɛk rãmbã pa tõnd loees Wẽnd koɛɛg taoor ne baa faayde. Bãmb me yaa Wẽnnaam yemb valemsɛ n tar tʋlsem a ne Wẽnnaam yolsga n tar tʋlsem a ne Wẽnnaam laafɩ wã t'a kõba la Wẽnnaam tɩlgrã wo zĩn nambã me sẽn tar tʋlsem ne to-to. Bãmb me yaa valems woto, bãmb me yaa valemsɛ. Ãdem-biig tʋg n bãngame zɩslmã ad yaa soaba Wẽnnaam la zɩslem. Fo tã n wa zĩig fo dũni wã pʋga tɩ tẽebo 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 fo tẽebã yaa bõe t'a rɩk raoog n wilgi, fo tẽebã yaa bõe t'a rɩk kugr n wilgi, fo tẽebã yaa bõe t'a tees ãdsã bɩ yaa tees wĩndigã bɩ yaa tees kiuugã bɩ yaa teesã sẽn na n teese tɩ pa wẽnde a bãng t'a tẽa zaalem, a tẽa zaalem. Bãmba fãa yaa sẽn yãlemd n baood Wẽnd yolsgã. Ulaika alladhina yad'una يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. Yãmb sẽn baoond b rẽmba tɩ malɛk rãmba la Wẽnd yem sõmsã la tɩɩsã la kuga bãmba fãa yaɩsda Wẽnd la baood Wẽnde n tẽed Wẽnnaam yolsga la baood sor woo sore Wẽnnaam sẽn saglg tɩ bãmb tõnd tik n paam ne Wẽnd yarda wã n pakba b yaɩsda Wẽnnaam sɩbgrã wa tɩ yãmb wa tʋg n dɩk y mensã n dell bãmba b pa tõnd tɩls b mensã wo yãmba b pa tar pʋɩɩr n kõt b mens wee yãmba malɛk rãmba yaa bõe la b tar n na n kõ b mengã. Ãdem-biig n furd tɩ ya wʋm noog ne dũni ka wa yaa Wẽnd yãka yẽ meng n bas malɛk rãmba a pa mi fure ye, a pa mi rɩɩb ye, yaa yãmb n wõbd y noos ka ye bãmb pa mi rɩɩb wa a pa mi rɩɩb ye, pa mi yũub ye. Wẽnnaam naana bãmb woto sã n pa tũudẽ. Donc malɛk rãmbã yaa Wẽnd saglame tɩ b tʋm kae b pa tar décision na maane ne b pãngã fãa ne b raoodã fãa ne b yɩɩdlmã fãa tɩ Wẽnnaam yel tɩ bugmã yaa dũni wã ne yalmã malɛka yembr tãa tɩ Wẽnnaam rɩka n boblg ne nebã yõ reegre. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Malakal maut kũum malɛka y pa ne y zoata sã n yetɩ kɔ-kɔ-kɔ tɩ ãn n kogr tɩ kũumã malɛka a roogã paamda no yiib daar n kãnga pa na n mika pʋgẽ wã dɛ. Wẽnnaam kõ la pãnga la bõe la a tar n na n kõ fo. Wẽnnaam me yetɩ malɛka wa reeg fo yõora segond nem ninsã a sẽn yɛta reegã pʋgẽ n be wã malɛka pa tõog wa ta n ges tɩ ge morã sẽn yaa wẽn tũud to tɩ n na n basa la n bale pa saagd rɩl tɩ reege a tɩ yã wã wẽn kɩɩsgã yaa to wã n pa na n kʋm nimbãaneg n basa bal tɩ n daar bɩ ka la ka bɩ a tuub yẽ ka be Wẽnd sẽn yɛta maan to wã n yɩtɛ yaa rẽnda n kɩt Wẽnd pa kelld ãdem-biigã dĩinã yĩngde yãmb tõnd yã nina tɩ yãmb sã n gesa yikrã ne sẽn teend Wẽnd dĩinã la a yas ne Wẽnd dĩinã a ka la ka me tɩ Wẽnd rɛɛgã yõore woo nina me sẽn yaa ne n feoogo seem fʋɩ-fʋɩ-fʋɩ ka be pʋgẽ wã ye. T'a vʋʋmd yʋʋm kobs la zak bale deg n gilgde bale Wẽnd sẽn yet malɛka t'a reeg wãnkat ninga n pata qissa ning yaa mashuura Nabi Suleiman ne rawa qissa wa wɛ a zĩig sõsda ne Nabi Suleiman tɩ malɛka wa sig n zĩ be n tara gesgo la yaa malɛk ning sẽn gʋsda yõ rawa sẽn gesa nina bale ned yõorã sã n wa na n sa a ne yaa malɛk namba mosã rawa sẽn gesa nina la a sẽn ne to-to wã a rawa pa tẽ tɩ neer n be ka baa-baa ye t'a yayge la malɛka me zĩnd n gesame tɩ Wẽnnaam sẽn yet tɩ b reeg rawa yõorã ne sẽn be zĩig ninga tolg n zãra wʋsgo b n na n yet tɩ b reeg ned yõor wo bõe wo Itali tɩ zĩ waoogdg ka tɩ yaa n kell seconde namba tɩ malɛka lebg n na n dʋ saasẽ wã n tʋg n gom ne Wẽnde من إسرائيليات طبعا tɩ yẽ tʋg n deeg ned ning yõorã a bɩ tẽng woto ɛɛra tayem yaa yaa hal tẽng n ka wa soaba la b tʋg n deega yõorã la Wẽnde la be tɩ fo tʋ rɛɛga yõor be tɩ fo tʋg n zĩig ka wa n baood bõe yaa be la be tɩ fo tʋ reela kẽng b yet fo tʋ rɛɛg yã yõor zĩig ninga la ra wa yõd n gom ne Nabi Suleiman n yɛɛla a landa zĩ ka wa Nabi Suleiman fo n yã koe n pa yã ned wɛ aa ka pa noomde kɩt fo sebgã sebg ning sẽn tara tɩ a yibeoog kẽnd yaa kiuugã wɛ kɩt yẽ rɩk mam tɩ lobg hal tẽngã zagla sã n pa rẽ yã pa rata mik mam ka la tɩ Nabi Suleiman sɩd gom ne sebga ay rɩk yaa n tog n deglga mik ya kũumã zĩig la be tɩ b rɩka fuu n tog n deglg be malɛka taabo a taabo t'a ree yõorã be a pa tõe n ges zãremã yĩnga a pa tõe n ges woto malɛka pa so tʋʋmd n tʋʋmda meng ye ned sã n tʋ malɛka a kɩf lame ned sã n tʋ malɛka yii Wẽnnaam dĩinã fo sã n tʋ malɛka fo yii Wẽnnaam dĩinã sã n pa tuubgo wo ned malɛka n na n dɛɛga a nina yõore t'a yik n tʋʋd kũumã malɛka a yita dĩinã dɛ kũum malɛk pa tõnd dãmb ye yaa Wẽnnaam yeta maan woto t'a tar maanego pa tʋʋd ye yõng ya woto malɛk namba b tõoga fãa tɛk yaka sã n be ãdem-biisẽ wã sã n be woto woto tɩ b tar pãnga sã n wa lebg Wẽnd yellẽ wã lebga valemse zĩn namba ya woto zĩn meng rag n pa tar pãng ne ãdem-biide innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun zĩn pa tar pãng ãdem-biis zug ye la yaa ãdem-biig meng kũuna ne zĩnã n kɩt tɩ zĩn yãmba ne ned a rɩka sũurã n dɛlla wa a rɩka loɛɛga n kõ zĩnã wɛ la a yaɩsd zĩnã la a zot zĩnã tɩ zĩnã me wʋka kãngã sã n pa rẽ a sã n be wẽn yembgã zugu zĩnã yembrã wa n ta nabiyaam nengẽ sallallahu alaihi wasallam t'a na n naag nabiyaam rɩt nabiyaam gãmã nugu la nebã pa nee ye la nabiyaam yet sã n pa Nabi Suleiman sẽn kos Wẽnnaam tɩ yẽ pa rat ned paam yẽ naamã buudã n na n wilg yã tɩ neb tara naamã buudu nabiyaam ka be tɩ Wẽnd kõ yɩɩdlem t'a pa rɩk yɩɩdlem kãngã n kõ tõnd nabiyaamã ye sallallahu alaihi wasallam la nabiyaam tara gãneg menga a Nabi Suleiman zĩn wa n zao naamã naam ning Wẽnd n kõ Nabi Suleimana zĩn n zu naamã t'a Suleiman sũurã sãam t'a na n yãb ne Wẽnd tɩ Wẽnd lebs naamã Wẽnd n lebs naamã la a Nabi Suleiman yetɩ naam ning yẽ sẽn tara wã mam pa le rat tɩ yɛmb ya wa dũni wã poor zug n tõog n paam naam kãngã yaa ye we zĩni t'a zuya naam t'a maana bõe kudeta pãng maand yẽ naam yaa woto la a Nabi Suleiman kosa donc tõnd nabiyaamã sẽn wa n wa wã a Nabi Suleiman pãngame yaa n yõgd zĩn nambã n kɩt tɩ b gaad sãnemã la b maand fãa wã donc nabiyaamã me sã n yõg zĩn nambã n sẽbe wa tɩ ya wo paama Nabi Suleiman naamã kɔa nabiyaamã gãd soe-tãana woto la a vɩlg n yel soahaabsã sãn pa Nabi Suleiman yɛ t'a pa rat ned wa paama naamã buudã naan n sẽb yã soe-tãan ne misrã pile tɩ koamba yik be yibeoogẽ wa pãbaka la a basa t'a looge yã tɩ sɩrd moẽ bala tɩ saoodbã sãnda tɩ bãmb yõgda zĩn namba bala b tʋʋmda ne soe-tãamba zĩn soe-tãamba la b tʋʋmd ne n tʋʋmd b lagm n taara yɛla tɩ b tʋʋmd yel-kãensã buud ne taaba. Pa ka be wɛ lislaang n pa le pʋgd neba. Yãmb sã n wʋm zĩn-nambã yelle la bag-bʋgdbã yelle, pa yet ka be, yaa lislaang n ka le be neba. Ka y be be lame, be be lame dɛ. B togsda nebã yɛlme la bãng tɩ pa mi yell sẽn solg baa bila yembr tãa ye, yel solgdg bila yen tãa woto pa mi la yɛl n be nebã tool n pa faamde. Wo pipit n da goamda soab mos-mooga malɛk rãmbã zuubã yella, a pa le yaa yel solgdg wɛ la tõnd nengẽ a yaa yel solgda, bal tõnd pa wʋmed pa yã. Y pa tʋʋmd ne zu-soe tãabã me b na togsba we b na togs yaa bãmb n tʋʋmd neba leb ya woto tɩ yel solgd n be be. هو غيب نسبي بالنسبة لك أو بالنسبة لنا. Ya yell sẽn solge ne maam walma ne tõndo la ka pa wilg tɩ ya yell n solg ne nebã fãa ye, pa wilg tɩ ya yell n solg nebã fãa ye. Wala woto ne zĩ woto wã yaa bõndo wo mora to sã n tar kareng rũndã wo Sheikh Husein Koala maan sɩɩra wa wɛ ɛɛr kãngã woto a yalsã bɩ bɩ a nan pa yalsɛ. Tõnd nengẽ yaa yell sẽn solg wɛ, pa woto la tõnd pa mi, tõnd zĩã ka n karemd d karengo la ese bãmba sẽn be be wã sok kãngã yaa yell n solg ne bãmba, la sok kãngã pa yell n solg ne bãmb wɛ. Wo bãmb n be be wã tõnd yalsã bɩ tõnd nan pa yalsɛ, yaa yell n solg ne bãmba, la tõnd n be ka wã yaa d yalsã bɩ d nan pa yalsɛ, pa solg ned wɛ. Tõnd mi d alhaala kɔa la wo alhaal kãensã b yiibã yaa zĩn-nambã mi yiib n fãa wɛ. Bala wo soetãan n be ka soetãan n be be b communiqued ne taaba, donc b n communiqued ne taabã baa bag bʋgda mosã tʋg n be hal zĩiga to b communiqued ne ad ka wa la ka wa woto la woto n be, woto la woto n be, woto la woto n be. Yaa tõnd nengẽ la ra yaa yel solgdga ka a pʋs n da pa yel solgdg ye, yaa yẽ buudbã la b n tar n tʋʋmd ne nebã kɔa ka y pa mi sẽn solg ye, la bãn-kãngã bãmb me sẽn tar tẽngrã tɩ b tʋʋmd ne nebã nere. Rɩl lislaamã yel-kãensã fãa poorẽ yaa fo rɩk zɩslmã n kõ Wẽnde fo yiibã zĩig dũni wã Wẽnnaam nengẽ la f baooda, fo yiibã zĩig laasrã Wẽnnaam nengẽ la f baooda, fo tɩlgrã, fo arzẽna, fo laafɩ wã, fo rɩtla, fo paagã a gill bɩ a Wẽnd nugẽ. Fo sã n tẽed tɩ yaa yɛmb n na n kõ fo yã wã, fo nimsã daar yaa fo sẽn wat n yaa yemb kãngã sẽn lebg bugum re giuuga. Fo sã n zĩ n tẽeg tɩ rʋbgã n na n maneg fo yella yaa fo tõe n zĩnda dũni kam pa maan nims wɛ, la fo sã n wa tʋg n yã tɩ yaa yẽ la bugmã re giuug mosã be la fo na n sɩng wo ned n na n tɩ zĩ tɩ yaa rʋbgã n na n tɩ sugs yẽ Wẽnd nengẽ t'a tʋg n yã t'a be bugmẽ wã. Fo zĩig ne sẽn be bugmẽ wã, fo yaa n zĩ n tẽeg tɩ yaa yẽ n na wa maneg yella t'a be bugmẽ, a tõn manega yell tɩ ba bugum yell mosã la la laasrã b n na n kãab taaba wɛ. Wẽnna yaafdɔ, Wẽnna reeg tũudmã, Wẽnna baasd neere, Wẽnna paasd gilla segl sõngo, Wẽnna tabend d wẽn yembga zugu, Wẽnna zãagd ne bagrã yelle, Wẽnna zãagd ne bagrã tʋʋma, la Wẽnna paasd gill barka, Wẽnna kell n paasd segl sõngo, Wẽnna kell n tongd karengã la a zɩsgd liimoongõ tẽenda b karengã, Wẽnna sõngba la Wẽnna paasd fãa barka. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، وإلى أسبوع القادم بإذن الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.